أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، بنية القبول تمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا رسول صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أهل بيته وأصحابه والتابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى أرواح سيدنا الحسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم زمان المدني والشيخ محمد حسن بن عبد الله البيان البنجري والشيخ محمد كاشف الأنوار بن حاجي إسماعيل البنجري، ونخص خاصة إلى روح أبو محمد أمين بدني وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا أجمعين وجميع الحقوق علينا، وإلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى أزواجنا وذرياتنا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، أن الله يرزقنا وأزواجنا وذرياتنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير ولطف والعافية، ويمن علينا وعليهم بالشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرية والروحانية والجسمانية وطول العمر إلى فوق ال100 سنين بصحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين، ولا تعذبنا وإياهم في الدنيا في البرزخ وفي القيامة، ويدخلنا وإياهم برحمتك جنة الفردوس بغير حساب، على هذه النية وعلى ما نوى به شيخنا ومربي روحنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Sahdan, maka tiada sampurna ma'rifat manganal Allah Ta'ala sebelum lebih dahulu mengetahui seseorang akan hukum akli yang tiga perkara ini. Dan demikian pula wajib mengetahui akan hukum syara yang lima perkara dan hukum adat yang ampat perkara seperti tersebut di bawah ini. Jadi sebelum kita masuk kepada mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujar sidin, maka kita harus mengenal nang ngarannya hukum akal. Nah, ada tiga, ujar sidin. Kemudian sesudah mengenal hukum akal, kita harus mengetahui nang ngarannya hukum syara, hukum agama. Nah, karena ada tuh, ada lima kan hukumnya. Kemudian sesudah kita mengenal hukum syara, kita disuruh mengenal hukum adat, hukum kebiasaan, hukum adat. Dan kemudian ya, kita masuk kepada hukum akal. Jadi sebelum kita mengenal Allah, sebelum kita makrifat kepada Allah, itu kita disuruh mengetahui hukum-hukum. Hukum yang pertama yaitu adalah hukum akal, artinya hukum yang memutuskan. Hukum akal itu, ujar sidin, ada tiga perkara. Nah, hukum akal itu. Yang pertama wajib. Apa itu wajib? Barang yang tiada boleh pada akal oleh tiadanya. Artinya itu pasti ada. Nah, saya kira handak anu nyaman mamaham. Arti wajib menurut akal itu ialah pasti ada. Contohnya apa? Seperti ujar sidin adanya zat Allah Ta'ala, Tuhan kita Jalla wa Azza. Nah, itu pasti ada. Kalau ada di sini nang batakun, apalagi misalnya dalilnya supaya mamantapakan bujur tuh Tuhan tuh ada, ya lah. Dalilnya alam semesta. Alam semesta ini ada kan alam semesta? Ada ya lah. Adanya alam semesta ini dalil bahwasanya Allah ada. Mun ada pasti ada nang maadaakan, kada mungkin ya kalo nang ngarannya timbul saurang. Nah, itu secara akal kita wajib ada. Itu maksudnya wajib menurut hukum akal. Wajib menurut hukum akal. Nah, wajib menurut hukum akal itu terbahagi dua pulang. Jadi hukum akal nang wajib nih terbagi dua. Nang pertama wajib daruri. Napa arti wajib daruri itu? Yaitu harus mahajatakan, harus artinya kada mahajatakan kepaling lah, kada mahajatakan kita bapikir. Itu arti wajib daruri. Kada lapah-lapah mamikirakan. Contohnya apa? Contohnya satu itu separuh daripada dua. Kada usah kita menghitung tuh pasti sudah. Ya lah. Kada usah berpikir kita. Nah, itu yang pertama itu. Nang kedua adalah wajib nazari. Nah, pembagian itu. Artinya kebalikan daripada yang itu. Kebalikan daripada yang tadi, artinya mahajatakan kita berpikir. Ya lah. Contohnya kayak apa? Seperti tadi adanya alam semesta tuh tadi, apa dalilnya aja ya kalahan. Lalu ada batakun. Kalau nang tadi kan kada cara batakun tadi ya lah. Sudah pasti aja, apa ngarannya nang apa tadi, satu itu separuh daripada dua, ya lah. Itu pasti sudah. Alhamdulillah di masalah wajib akal ini. Cuma nang perlu dinyatakan tadi arti wajib apa ngarannya di hukum akal ini yaitu pasti ada. Nah, itu. Nah, ringkasnya itu pasti ada. Dalilnya nang kita secara ringkas saja mun ditakuni apa aja dalilnya alam semesta itu. Nah, adanya alam semesta ini nah pasti ada nang maadaakan. Adanya hujan ini pasti ada nang mahujanakan ya lah. Ada mungkin hanya terjadi langsung aja. Kalau ini misalnya mangaramputi pacucuan misalnya ya lah. Napa? Karena jadi hujan hari malaikat di bakamih di atas. Ada kebanggaan itu maramput ini. Nah, itu tuh wajib secara akal, makanya pasti ada. Seperti lagi contohnya misalnya adalah, nah, contohnya seperti Allah Ta'ala itu kuasa, ya lah. Allah Ta'ala kuasa. Itu tuh wajib ada Allah, wajib adanya pada Allah Ta'ala tuh, Allah Ta'ala tuh kuasa. Kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala di pakarung hujan, di tangiran kada. Banyak tuh sebujurnya contohnya lah. Kuasa haja Allah Subhanahu wa Ta'ala nang asanya misalnya kada pintar, lalu Allah alifakan, kuasa. Nang asalnya sugih, satumat haja Allah Ta'ala maulah inya pakir, ya kalo? Dikirim haja oleh Allah Ta'ala nang ngarannya napa? Api, ya kalo? Nah, tatahi tikus, ya tabakar jua. Nah. Jadi kuasa haja Allah Ta'ala tu nang asalnya sugih, ya kalo, jadi pakir, nang asalnya pakir jadi sugih, ya kalo, nang asalnya misalnya pintar, ya kalo, alim banar urangnya ni, alim banar urangnya, sakalinya bisa jadi bubungulan. Nah, macam-macam haja sebabnya. Ada di antara kisah adalah urang bahilang lawan wali Allah Ta'ala, ulama. Tapi ulama ni ulama zahir. Ulama zahir ini ulama nang apa ngarannya, manguasai ilmu fikih, tapi inya kada manguasai ilmu tasawuf dan ilmu tauhid. Inya nang dikajinya tu masalah ibadah haja, ada kaya. Tapi kita ini disuruh tadi balajar dalam agama itu ada tiga nang harus kita pelajari supaya sempurna. Yang pertama ilmu tauhid, imbah itu ilmu fikih, baibadah, ya kalo. Hanyar ilmu tasawuf, masalah akhlak kita lawan Allah, akhlak kita lawan makhluk, itu ngarannya ilmu tasawuf. Nah, itu harus kita gabungakan itu, jangan malalu fikih haja, kada tahu masalah tauhid. Makanya kan kada sah urang itu baibadah lamunnya kada mengenal Allah. Iya kalo, ada sudah semalam tuh, ya kalo. Nah, jadi ada urang, ada seseorang ini mangaji ini hanya mangaji ilmu zahir saja. Ilmu zahir kalau biasa sebetulnya ilmu fikih haja. Lalu bailang ka rumah tuan wali. Bailang weh ka rumah urang wali. Sakalinya di dalam lemari wali ini ada iitikan. Iitikan aja, iitikan. Apa ujar ulama ini? Ada boneka di sini nih. Ada boneka, ada iitikan di rumah nih. Apa? Ada iktiraf di dalam hati nih, kanapa? Lawan wali Allah Ta'ala. Sakalinya umbah bulik nih dari rumah wali tadi, sabuting huruf hijaiyah kadada lagi. Maka datangan murid nih, handak balajar, kada ingat lalu, mambaca bismillah haja kada kawa. Asalnya urangnya alim banar, banyak bisi murid. Nah, batatamba ka hulu ka hilir, bahasa kita ini, ya, kalau kamana-mana kada. Soalnya ada tatamu urang nang pinda gigilaan aja. Tatamu di jalan. Nah, jadi jangan sampai jua nih, kita taidil urang-urang nang, nah, bila kita tuh tatamui urang nang pinda lain kah, atau misalnya kurang kah, hingganya di hati ini jangan merasa lebih baik daripada inya. Hati-hati, hatinya hati nang iya ini, hati kita. Nang bagusnya tuh bila kita melihat urang nang kaya itu tuh, ya kalo, napa di hati kita, urang itu kada badosa, inya kaya itu. Akalnya dicabut oleh Allah Ta'ala, kan kada badosa. Mun kita nih ada akal, badosa, mukallaf ngarannya. Kan arti mukallaf itu kan balig, berakal, ya kalo. Nang kurang, nang lalu tatamu lawan urang nang kurang tadi, lalu dipadahakannya, pian ni ja ada taiktiraf lawan wali Allah Ta'ala, coba pian ja ka situ ja maminta maaf lawan sidin. Nah, maminta maaf lawan sidin, lalu mandatangi pulang ka rumah. Lalu di sidin napa habarnya tuan wali ini kada tahu jua. Inya apabila kita mamusuhi urang wali, itu Allah Ta'ala sarik, ada kalau di hadis qudsi itu, "Man 'ada li waliyan faqad adzantuhu bil harbi." Nah, inya nang di antara Tuhan sarik banar tu lah, nang partama itu marampok, marampok tuh. Jar urang tu koruptor. Nah, itu tuh. Ya lah, koruptor, korupsi itu ya lah. Nang maling, nah, itu di perbuatan nang disariki Allah banar tuh. Nang kedua adalah apa, riba. Nah, ya riba sa 50 ha, inya bunganya dihalus haja. Apa ya riba kira? Apabila 1000 bayar 1250 misalnya, nah, kada usah gin misalnya kaya itu ya lah, kada usah kaya itu misalnya lah, kita misalnya lah, ai, bahutang 1000, kaina mun bayar lah, anu uruti aku nah. Nah, itu riba jua. Kada mesti anu duit, kada mesti duit balabih. Supaya jangan riba itu kaya apa, mun handak balabih jua tu ya kalo, tukar barangnya. Misalnya, pian handak bahutang, handak nukar napa? Nukar cangkir misalnya ya kalo. Pian bahutang ulun, bahutang duit am, jar ya kalo. Lalu bahutang napa, handak nukar napa jar ulun? Handak nukar cangkir jar. Berapa harga? Harganya nih cangkir nih. Ujar pian harganya 100.000, ya kalo, lalu ulun ni manukarakan cangkir ka anu, ka pasar, ya kalo. Nah, jadi cangkir ni milik ulun, ya kalo. Lalu, nah, jar ulun, ulun jual lawan pian 150, ya kalo. Nah, halal jadinya, kaya itu haja. Jadi, akadnya tu namanya. Nah, jadi boleh haja handak bahutang balabih bayarnya tu boleh haja. Nah, cuma caranya kaya itu. Tambul maingkuti cangkir, nah, anak minum. Nah, jadi boleh aja balabih, biar handak 200 misalnya tu lah, boleh aja. Tapi ilmunya kaya itu, nya kebanyakan kita nih ya kalo, bila bahutang 100.000, bayarkan lah, nah, itu riba. Jadi barang, harusnya diadarakan barang. Tolong bari ya, Pak. Anu, tanda tarima kasih cuma jangan bajanji bahadulu, nah, itu boleh aja. Tanda kita berterima kasih nih ya kalo. Harum membarinya misalnya 500, 500 rupiah. Nah, jadi mun handak, jadi istilahnya mun handak nyaman tadi ya kaya tadi, supaya apa, sama-sama ridho. Ya Allah, sama-sama ridho. Kada ngalih kada. Kada ngalih banar, cuma apa? Kada ngalih banar jua. Handak ya banyak jua hujungnya apa? Kada apa jua. Separuh hujungnya lah, nang asalnya 100 jadi 150, baya manukarakan satumat ke pasar misalnya itu. Dibiadar sama aja kaya itu jua. Nah, ditukar dulu barangnya oleh urang tadi, oleh Adira misalnya. Ya katakan, nah, kaya itu jua. Nah, nang ketiga, nang paling dibenci Allah Ta'ala adalah mamusuhi wali tadi. Nah, itu hati-hati, nanti i'tirad, kanapa, kanapa, kanapa. Nah, itu nang paling dimusuhi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi datang tadi kembali pulang ya Allah, datang meminta maaf lawan nang tuan wali bahwasanya ada takisah, nah, pengaruhnya ada ta'itirat sidin, bahwasanya di sidin ini ada di lemari kaca sidin iitikan. Hadangi jahit-jahit dahulu, diambilakan sidin iitikan tadi. Sakalinya iitikan sidin tadi bazikir la ilaha illallah, la ilaha. Karena barataan nang ada di dunia ini, barataan itu bazikir lawan Allah Ta'ala. Hatta benda nang mati. Makanya kan sunat kita apabila kubur tu didauni kalau masih, karena itu bazikir dan apa ngarannya, maringanakan siksa kubur lawan urang nang maninggal tadi. Kan itu nang wara nang istilahnya daun nah ini kan bazikir dan memintakan ampun lawan mayit tadi, kambang asa mayit. Nah, jadi istilahnya jangan sampai ta'itirat wali. Bahkan urang nang baiman sekalipun jangan sampai kita ta'itirat. Inya kita ni kada tahu urang tu wali. Inya wali itu kan ada ampat. Nang pertama wali itu masyhur, kita tahu sidin tu wali. Ya lah, sidin tu tahu pada sidin tu wali. Nah, ini nyaman aja, kada anu kita. Kada wani handak macam-macam lawan sidin, ya lah. Dan ada jua nang wali ini sidin tahu bahwa sidin tu wali. Ya lah, tapi kita kada tahu. Cuma sidin karena sidin tahu pada diri sidin aulia, sidin maafi. Nah, itu aku maafi kesalahan urang tu, itu kan kita nyaman jua. Ada jua sidin kada tahu pada sidin tu wali, tapi urang tahu, nah, ada nang tiga. Amun kita nang tahu, kita bahati-hati. Kalau katulahan. Nah, ya kalo. Nang ngalihnya nih, ya kalo, sidinnya kada tahu pada sidin wali. Ya kalo, urang pun kada tahu jua. Nah, ini bisa nang mangatulah nih. Nah, ini hati-hati. Bisa mangatulah nih. Ya kalo. Jadi hati kita ini bahati-hati banar tuh kalau taitirat. Kaya apa sebaiknya taitirat? Artinya manyangka baik aja kaya apa kah? Ya, kaya manyangka barataan bujur tuh bahusnuzon lawan urang, basangka baik lawan urang. Dan itu wajib tuh basangka baik kita lawan urang, dan wajib kita basangka buruk lawan diri kita, jangan tapaling. Ya kalo, basangka baik lawan diri itu udah salah. Kita nih basangka baik lawan diri kita, tapi basangka buruk lawan urang lain itu bahaya. Itu alamat su'ul khatimah. Nah, contohnya kaya apa? Aku nih ahli surga, barataan sakampungan aja ahli naraka. Hah, itu kan apa ngarannya? Basangka kada baik lawan urang. Seharusnya kitalah nang di dalam hati, akulah nang paling, apa ngaran namanya, nang paling buruk sakampungan nih, ya kalo, nang urang tuh barataan baik. Nah, itu nang selamat, ya kalo, marandah diri, ya kalo, marandah diri. Tempat nang paling mulia di dunia ini, ya kalo, adalah Ka'bah. Ka'bah itu tempat nang paling randah di dunia. Nah, mulia kenapa? Karena inya marandah diri, marasa paling rendah. Nah, itu contoh nang pertama. Ada ngarannya, itu ngarannya Bukit Judi ngarannya, Bukit Judi. Tatkala bahtera Nabi Nuh ini handak mandarat, tatkala banjir itu, ya kalo, nah, lalu barataan bukit gunung-gunung ni asing-asingnya, aku nang paling ganal, aku ni pang pacangan didarati oleh, napa ngarannya, kapal Nabi Nuh. Aku pang nang pantas. Nah, ada nang bukit nang paling halus tadi tu, aku kada pantas nih di, apa ngarannya, dilabuhi oleh kapal Nabi Nuh. Napa ada nang randah banarnya, napa ada sakalinya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ditakdirakan oleh Allah Ta'ala bahwasanya bahtera Nabi Nuh itu mandaratnya di Bukit Judi. Kanapa? Karena kasifat tawaduannya. Nah, ya lah, itu. Jadi bagus banar tuh bila kita basifat tawadu, marandah diri, artinya marasa diri kita nih paling badusa, marasa diri kita ini, napa ngarannya, paling rigat, marasa diri kita, napa ngarannya, paling kada bagus. Ya kalo, itu nang bagus tuh. Itu nang bagus, lalu handak tapikir takutan tuh, takutan lawan azab Allah Ta'ala, ya kalo, takutan lawan siksa Allah Ta'ala. Kenapa? Karena marasa diri kita ini kada baik. Mun kita marasa diri baik, ya kalo, nah, ini nang bahaya tuh. Nah, bahaya. Nya Allah Ta'ala ini kada mangumpulakan dua takut itu di satu tempat. Jadi apabila kita takut lawan Allah Ta'ala di dunia, ya kalo, niscaya kita kaina bajumpa lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala di akhirat kena, napa ujar urang tu, ai, nyaman lawan Allah, kada takutan lagi kena di akhirat. Kenapa? Karena kita sudah takutan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia ini. Nah, itu tuh. Nah, jadi itu di antara, adalah di antara nang kisah tadi, ya kalo. Nah, mudah-mudahan tadi, ya kalo, itu tadi paham di arti wajib menurut akal itu adalah pasti ada. Nah, kemudian nang kedua, nang kedua adalah mustahil. Ujar urang kampung, ujar urang kampung tuh mustahil. Ya kalo. Napa arti mustahil? Barang yang tiada boleh pada akal oleh adanya. Artinya pasti kadada, itu balikannya daripada wajib tadi, pasti kadada. Seperti ketiadaan Allah Ta'ala atau bersyarikat Allah Ta'ala dengan lainnya. Mustahil kadada anak. Mustahil itu Allah Ta'ala tuh kadada. Mustahil Allah Ta'ala kadada. Dalilnya tadi ya, ada kita-kita nih. Pasti ada nang maulah kita, ya lah. Nah, itu. Dan mustahil Allah Ta'ala itu bersyarikat, artinya bersekutu atau bakawan lawan nang lain. Amun Allah Ta'ala tu ada kawannya, ada Allah Ta'ala tu dua misalnya, niscaya dunia ni hancur. Kanapa? Nang saikung handak maulah kaini, nang saikung handak maulah kaini, kada tajadi-jadi. Ada tu lah, cuma di manakah itu lah. Ini contoh aja lah, contoh nang kada mau jadi tadi ya kan nih. Cuma contohnya ini ada kisahnya tu lah. Nang saikung misalnya handak maulah manara di balakang, nang saikung handak maulah manara di muka, kada taulah-ulah sampai wahini. Nah, itu ta. Nya dua nang bakahandak, cuma nang bakahandak ni saikung haja mau tajadi. Nah, jadi sama ada jua ya kalo di rumah tangga tu kada mau ada anu dua kepala anu kepala keluarga ya. Nah, jadi hancur banar mun ada dua kepala rumah tangga tadi ya kalo. Nah, itu di antara nang kita supaya nyaman mancarna tadi ya kalo contohnya. Dan sama jua mustahil ini terbagi dua jua. Ya kalo, mustahil daruri tadi, mustahil nazari ya kalo. Nang daruri tadi contohnya apa? Contohnya adalah seperti satu itu separuh tiga, kada mungkin lah. Nah, itu tuh pasti sudah. Kada mungkin separuh itu tiga. Amun nang 1500 kawa haja pang ya kalo, daripada tiga, 3000, misalnya 3000 atau ya kalo mun saparuhnya apa, tangah dua. Ya, tangah dua nih. Nah, itu kada usah salang bapikir tadi. Nah, lamun nang nazarinya itu Allah Ta'ala bersekutu tadi. Kada mungkin Allah Ta'ala menciptakan dunia ini ada kawannya. Nah, itu mustahil kata. Nah, mustahil kata. Mustahil jar urang tuh. Kada mungkin lah. Nya kan ada nang agama lain tuh nang mamadahakan ya kalo, napa Allah Ta'ala ni tiga. Ada Tuhan anak, ada Tuhan mama, ada Tuhan anak. Kan ya kalo, nang mana jua apa Tuhannya. Amun nang kaya itu hancur dunia. Ya kalo. Nang ada jua nang agama ini ya kalo, nang diwa-diwa, ada nang diwa Wisnu, ada nang diwa napa-apa ya kalo, nang di agama lain lah. Amun malihat kita film-film tuh di napa Indosiar kan, apa masih tuh ya kalo, hancur dunia nih. Nang Siwa handak ini, nang macam-macam di film tuh lalu hancur dunia. Napa? Kabanyakan Tuhannya. Nah, di situ aja tuh kita handak maukur-ukur bahwasanya alhamdulillah banar kita nih ditetapakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk karunia. Kan arti karunia itu kita kada maminta. Suah lah kita maminta selagi di dalam parut, misalnya, "Ya Allah, ulun tatapakan Islam, baiman, umat Nabi," ya kalo, kada suah. Lalu kita diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala iman dan Islam. Nah, itu syukur banar kita. Nikmat nang paling besar yaitu iman dan Islam. Nah, lalu mensyukurinya ini yaitu dengan kita menuntut ilmu nang tiga tadi. Ya kalo, ilmu tauhid tadi, ya kalo, ilmu tauhid, ilmu ma'rifat, hakikat, syariat tadi itu harus dituntut tadi. Itu tanda kita nih, nang kita dudukan-dudukan ini adalah mensyukuri nikmat iman dan Islam. Nah, di antara tuh amalan husnul khatimah, ya kalo, yaitu menuntut ilmu agama itu. Jadi itu luar biasa, kita ini kada gagampangan bahasa kitanya bila kita menuntut ilmu agama nih. Urang nang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah. Kita dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ini menuntut ilmu agama, artinya jalan kita nang tadi jalan menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi tadi mustahil tadi ya kalo, mustahil. Itu nang kedua, hukum akal nang kedua. Kemudian hukum akal nang ketiga adalah harus. Nah, ini harus. Mungkin aja kita tuh. Artinya barang yang sah pada akal oleh ada dan tiadanya, bisa ada, bisa kadada. Nah, ini harus, artinya harus saja. Ya kalo, seperti berbuat Allah Ta'ala bagi segalian nang mungkin, arti nang mungkin itu selain Allah Ta'ala. Napakah selain Allah Ta'ala? Itu Allah Ta'ala bisa sidin maadaakan, bisa jua kada maadaakan. Artinya bisa manggawi nang kaya ini sidin, bisa menetapkan nang kaya ini, bisa menetapkan nang kaya itu. Paham lah? Itu harus menurut akal. Ya kalah. Contohnya kaya apa jar? Boleh haja Allah Ta'ala itu memasukkan urang nang kafir itu ka dalam surga, dan boleh haja jua Allah Subhanahu wa Ta'ala memasukkan urang nang baiman itu ka dalam naraka. Itu harus. Cuma janji Allah di dalam Al-Quran, pabila baiman surga, apabila kafir naraka. Itu janji Allah Ta'ala. Cuma Allah Ta'ala ini kada, napa bahasa kitanya tu nah, kada terikat lawan nang itu, kada terikat lawan nang apabila baiman masuk surga, apabila urang kafir masuk naraka, ya kalo? Kada terikat kalau wajib Allah Ta'ala memasukkan urang kafir ke neraka misalnya, kada wajib. Kalau misalnya Allah Ta'ala, apa ngarannya, wajib memasukkan urang kafir itu ke neraka, kada wajib. Cuma janjinya sudah kaya itu, janji haja, ya Allah. Kalau wajib misalnya, nah itu hati-hati etikat kita. Nah, salah misalnya apabila baiman masuk napa, masuk surga, ya kalo, apabila apa, kafir, ya kalo, masuk neraka. Itu etikat kita tuh, artinya harus saja Allah Ta'ala, ya kalo. Kalau misalnya, ya kalo, pas di surga misalnya barataan, misalnya ada urang kafir di dalam surga, ya kalo. Nah, bisa aja lah, artinya bakahandak Allah Ta'ala. Nah, di sinilah kita harapnya lawan Allah, takutnya lawan Allah Ta'ala. Jadi harus ada takutnya, ya kalo, harus ada, napa ngarannya, baharapnya lawan Allah Ta'ala. Jangan sampai misalnya baharap haja lawan Allah Ta'ala, ini ada urang ni baharap haja lawan Allah Ta'ala, cuma syariat sidin ditinggalakan. Aku jua baharap masuk surga. Cuma baibadah kulir, membaca salawat kulir, sembahyang kulir, ya kalo. Itu harap haja ngarannya. Kadada takutnya. Nah, jadi harus ada di hati kita ini, di antara kewajiban hati kita, kalau kita mengira misalnya kewajibannya sembahyang, bajakat, puasa, kada, harus ada di dalam hati kita ini sifat khauf, itu takutan lawan Allah Ta'ala. Ya kalo, harus ada nang ngarannya sifat raja, bahasa Arab tu ya maharap lawan Allah Ta'ala tu. Sesudah kita namanya baibadat, ya kalo, lalu maharap mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebujurnya ujar ada perkataan ulama tu lah, seandaikannya nih ibadah kita nih, ya kalo, ibadah kita nih ada nang mahabarakan, lakonannya bahwasanya ibadah sambahyang kita nih kada ditarima, ya lah, itu ujar sidin kada papa ai, kada papa ai. Nang paling, anu, nang paling iya aja sidin, kita nih nah hakun basujud lawan sidin, itu nang nikmat luar biasa sudah. Hakun basujud nih lawan sidin, masalah ditarima kadanya kada jadi masalah itu. Nang penting kan kita sudah melaksanakan kewajiban kita. Kan kalau kita memaksa, Tuhan nih nah, jangan kada tarima lah sembahyang ulun nih. Iya kalo, kada, nang kita ditakdirakan nih, apa ngarannya, dahi kita nih basujud lawan Allah Ta'ala tu, nah itu untung banar, nikmat nang luar biasa. Barapa urang nang kada sambahyang, ya kalo. Barapa banyak urang nang kada, artinya bila kada sambahyang tu Tuhan tu kada hakun batamu lawan kita. Ibarat tuan rumah tu, ya kalo, istilahnya kada hakun, napa ngarannya, manamui kita. Mun kita tu sambahyang, artinya Allah Ta'ala tu mahadapi kita. Ya, kalau kita sambahyang tu, sahajaku sambahyang, sahajaku salat, artinya suatu bahadap lawan Allah Ta'ala, itu nikmat nang luar biasa. Nah, luar biasa. Artinya, jangan mamikirakan ditarima, jangan mamikirakan pahala. Nang kita ditulungi oleh Allah Ta'ala nih, nang kita nih dihadapi oleh Allah Ta'ala, nang hakun Allah Ta'ala, mustahil pang Allah Ta'ala tu lah. Istilahnya mahadapi kita tu mustahil tu, ya Allah lah. Cuma maumpamakan bila kita, ya kalo, sambahyang, bila kita membaca Quran, baibadat tu, kita itu di hadratnya Allah, di hadapan Allah, itu nang luar biasa. Kan untung banar tu. Tinggal lagi tadi basyukur lagi, alhamdulillah. Apabila basyukur, jangan napa-napa apa. La in syakartum la azidannakum. Ya kalo, ya kalo, apabila basyukur ya Allah Ta'ala pasti kena napa artinya ditambah-tambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi itu hukum akal nang tiga. Nah, kaya apa caranya supaya akal kita ini sempurna? Itu di antaranya yang perlu diperhatikan pamakan kita dan paminum, supaya akal kita ini sempurna. Diperhatikan pamakan kita tuh, ya kalo, pamakan kita tuh, paminum kita tuh diperhatikan. Kalau-kalau nang subhat gin jangan sampai, apalagi nang haram, ya kalo. Mun kawa tuh baakad, batutukar, ya kalo, bajujualan baakad, jangan sampai kada. Itu nang pasti sudah nang kita di mazhab Imam Syafi'i, nah, ya kalo. Kan makanya kalau doa handak makan tuh napa? Doa handak makan apa? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Apa hubungannya makan lawan masuk neraka? Jauh banar. Ya kalo, kanapa jadi ada wa qina adzabannar di ujungnya doa dilajari oleh Nabi ini, ya kalo? Karena banyak urang makan dan minum nang haram. Makanya ada putingnya wa qina adzabannar tuh. Ini doa makan nih, ya kalo. Putingnya tuh kan, pas makan wa qina adzabannar tuh. Kanapa? Karena banyak istilahnya makanan-makanan nang haram, pambabal. Sama ada kita tuh apabila pamakan kita nang haram, ngalih baibadah, kulir baibadah, ada tuh tamakan kita ini nang subhat kah, ada nang subhat tuh nang kada jelas antara halal dan haramnya itu tuh, nah, arti subhat tuh. Nang wajib kita ini kan harus nang bujur-bujur halal, itu nang harus kita makan. Wajib istilahnya mencari, ya kalo, mencari nang apa ngarannya, nang halal dahulu sebelum kita beribadah supaya diterima oleh